Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Haino hai tinio, haikhe aswk din pore tinio video khaimani ba vlog khaimani, hinkhe aswk din ang onek samung rok busy tongmani bagwi kono vlog khaimaya. Kwbangma borok tini ano obo hai bo hwnkha, tini Birchandra Munu thangphuru bo bazar o malai ani friend song ano swngkha kwbangma, "Nwnglai tani vlog khlaiya, selei haino tong, video bo khlaiya?" hwnwi kwbangma borok ano swngkha, haiphano ang mungsa saimaya, tastai mungsa bo saimaya borokno. Oboni bagwi ang bo lachio o borokno sanani bagwi, mungsa se kok kwrwi. Oboni bagwi teibo norokni bai continue video tinani bagwi ang uansukjak, New Year ni simi pura continue video norok upload mannai ba norok nungnai, norokno update rwnai ang. Haikhe norok subscribe khai khe ani channel norok please subscribe khaidi. Kono rang bo nangya, puisa bo nangya, like comment khainani bagwi. Khe phataphat thangwi norok Sagar Tripura vlog swidi, pura phainai easy. Khe norok subscribe bo khai manai. Ani o channel ni mung ang tabuk change bo khaijak, haiphano Sagar Tripura vlog swidi norok mannai. Haikhe je siya rokni bagwi omono. Haikhe tini hinkhe ang norok sani muchugo, tini hinkhe chwng girjago hamnai, chini aswk din girja building tai paijak puilago, bophangni chwng pura half wall rwgwi bai thangmani pore building full tangkha, building full paiwi tabugo pura complete khlaini bagwi chwng phaijak. Ang bo tabuk electric thik khainai, electric thik khai paikha hinkhe sario chwng girjago hamnai khe norok bo naimanai. Khe next o Christmas swkang swkang Mizoram ni simi narwai phainai, borok phaimani bisingtwi inauguration khainai ba girja open khainai, aphuru norok naimanai. Khe pura video choya kar nai tongdi, tabuk ang samung khlaina phinto. Electric fitting khainai bagwi master no abo. Khainai. Kadi. Bro. Pero na? Wngkha. Bole kwbangma ojon tongmani bagwi kirio. Fitting khai tongo. Joto naidi samung khaio lenden. Bini bumung bai tamo siya. Haiphano chwnglai hai lenden ni hinkha ono. Tabuk pura omono twi thika chwng tei kaisa line thangnai. Tei kaisa, obola pulpit. Pulpit maisam line thangnai teibo. Belai no phulikya, kwtal no naimanai. Emon bega o naimanai. Mastano. Joto lenden ni bagwi joto subscribe khaidi. Lenden ni bagwi no joto subscribe khaidi. Bini mwsamung nungnai next o norok. Pura complete wngkha khe norokno phunai tabok pura sal thangnai wngkha. Electric fitting khai phaikha khe tabok hinkhe pura girjani manwi rok rwkakha. Khe tabok hinkhe chwng just hamnani bai se boini nogo ba mamusungni nogo hawi tongmani aswk din, oboni bagwi chwng dakti no chwng oro chwng phainani bagwi nai tongo, khe chwng tini ono hamnai, khe chwng haiphano oro girja tamo hin inauguration khaiya, khe chwng open khlainai next o. Mizoram ni simi narwai phainai yang norokno saka khe norok naitongdi tabuk phunuknai bisingo bahai, pura tamo stai aswk din pore, aswk din pore tabukno pura bwkha tamo stai alada phano wngwi mankha no chini. Mane girja obo hai waisa phano chwng obo hai maya kho. Se pura nai nai norokno phunuknai tabuk. Girja aro se ri sto ri. Girja kwtal tabuk le norokno joto sani muchugo ani vlog channel bisingtwi. Obono respect rwdi pulpit maisam hwno. Obole maisam, oboni bumung khe pulpit. Oro khe only speaker simi. Kok samanai khe norok oro phaiyawi tongkhe kaham wngnai. Oro hinkhe speaker simi, jora mankhe oro phaimanai. Khe obo khe chairman simi, oro chairman simi oro achukmanai, haiphano cherai rok oro rumaya. Cherai rok hinkhe oro member rok achugwi tong nangnai. Khe norok jephuru jora man aphuru hinkhe norok bo oro thangwi tei tongmanai. Mane belai no kaham wngkha, naimano view onek. Khe norok support khai tongni friend song, khe obo hai video naimani bagwi. Khe tini pura teibo nono phunai Christmas bo phaitwi phaitwi phai tongo, teibo borok kwbang wngnai. Khe tabuk chwng just joto fitting khai phikha. Khe next o pura kaham wngnai. Naitongni video no.